Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana karo cara ini. Saya di cara ini unboxing. Saya lagi kotak ini apa ayo Pak Andre Mas Pion. Jadi ngono duit sak mini. Kira-kira ditelu. Nah, ini unboxing kompor portable. Buka sing jerone ya. Ini mulai dari ini. Oke. Tinggal klik ini. Nah. Ini buku petunjuk keselamatan. Ini kira juga tata cara nggawe kompore. Ini bentuk kompore. Warnanya putih. Ganteng kayak wong sing review. Nah, ini bentuknya. Untuk kompornya made in Indonesia. Nah, ini bentuk ini tempat gas. Ini tombolnya, tombol gawe gas. Ini kan pengunci nih. Nah, bentuk kompornya rek, kode karo kompor kayak biasa nih. Kalau tunggu nih, kalau grilling, nah, wadah ya. Nah, ini kalau tunggu, kanggo api nih, grill, kanggo pijakane, iki kayak pengunci nih, kan dibuka. Nah, iki off gawe nggone tabung gas. Nah, tabung gasnya kayak apa? Tabung gasnya kayak ini iki. Paling enak kayak camping, edulin, apa gawe syuting video kayak channel ini channel YouTube. Hai, ketemu lagi nih di channel Nurul Hidayah, channel berupa aneka resep masakan. Jangan lupa subscribe ya, agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel saya. Iki tabung gas. Tabung gas iki ukurannya 230. Net 230, regone gak sampai 20.000, murah. Gawe masak kopi cukup. Nah, ini dapat sih tutupnya ya, dapat. Nah, ini setelahnya merek ben ketok. Cara masangnya. Nah, cara masangnya iki pada negara gini. Iki catokan iki kudu mlebu nek kene. Contohnya kayak gini. Nah, iki dimasukno. Iki dibuka sih. Pasang. Nah, lubang iki, bolongan iki harus pas ini. Ya. Kemarin pas, baru iki dikunci. Nah, iki pengunci nih. Diklik. Nah, begitu iki diklik, iki kedorong ini, Rek. Ya, dorong. Nah. Nah. Manis kekunci. Iki gak obah, jadi gak bocor, tabung ini ditutup. Nah, saya ini sama ini tabung gas wis kepasang. Saya ini nyalakan kompor, puter ke arah kiri sampai muni ceklek. Nah, tahu enggak ya? Ini kertas gepong. Nah, kan nyala kan ya? Loh, oh ya nyala ya. Oh. Buang air. Nah, saya ini waktunya masak air. Nah, ini ini banyu nih. Nah, dinteni sih sampai banyunya umek. Jadi 100 derajat Celcius. Cuma kan kayak nggak ada ya kena, kayak kopi ya enak ini. Nah lo, sumet. Nah, kalau sumet, batunya wis umet, siap no gelasnya. Kopi kopi saset siap pakai.
di sini kita tuang kopi ini. Sebelum dituang, baca ini kompor resik. Arah kanan, putar sebelah kanan. Tuang. Nah, aduk kopi ini. Nah, kopi ini sudah siap dinikmati. Selagi panas, ngopi dulu. Mantap. Terus mantap, yang penting dicoba. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, enak coy. Kepengen tunggu terus amun dhisik unboxingnya Cak Takim tentang kompor gas portable merek Mas Pion. Jangan lali klik like, share, dan subscribe channel YouTube Video Cak Takim.